بسم الله الرحمن الرحيم. Ахырынчы дарсда биз 190-нчы аятны охугъан эдик. فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما. Олагъа Аллагьу Таала арив, сав, саламат, савлугъу бар яшны берген заманда, جعلا له شركاء فيما آتاهما. Олар Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда тийишли шюкюрлюкню этмейли, Аллагьу Таала булан бирче шариклер тутуп, ханчлагъа ибадат этдилер. Гетген дарс айтып гетген эдик, капирлени гьакъындан айтылына бу. Конкретный бир адамлар мурат тюгюл мунда. Шо кепде этген бары да халкъ гире шо аятны тюбюне. فتعالى الله عما يشركون. Аллагьу Таала оьрдюр, Аллагьу Таала тазадыр олар Аллагь булан бирче ширк этип, шо ханчлагъа Аллагь деп шолай айтмагъындан, шо ёлну тутмагъындан. Сонг шону узата туруп, Аллагьу Таала айта: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. أيشركون, олар ширк этеми? ما, олай ханчгъа бакъгъан якъда, لا يخلق شيئا, оьзю бир затны да яратып болмайгъан, бир затны да яратмайгъан. Гючю, къуваты ёкъ. Яратмачы къайдан болсун? وهم, олар, يخلقون, яратылынадыр. Оьзлер де ёкъ ерден сонг болгъан махлукъатлардыр. Оьзлер махлукъ болгъан сонг башгъа адамгъа не кёмек этип бола? ولا يستطيعون لهم نصرا. Асылы, о ибадат этегенлеге олар кёмек этип боламы? Болмай. لا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Олагъа чы къайдан этсин? Оьзлер оьзлеге де бир зат да этип болмай. Оьзлер оьзлерин де сакълап, якълап болмай. О саялгъа сирада хабарлар эсгериле. Гьали бир-бир мушриклеге ювукъ къардашлары, уланлары ислам динни гертилигин сёз булан англашдырып, етишдирип болмай. Оьзлер ибадат этеген ханчларын алып, онда нас полукъгъа ташлап, шолай, не билейим мен, чирикликни уьстюне салып, шолай гьар гюн эте болгъан. Олар бир о затны гёре, эки гёре, уьч гёре, баягъы о есим деп ибадат этип тура чы, сонг о адамны эсине геле: «Я, мен муну ес этип тутгъанман, бу чу оьз-оьзюн де сакълап болмай. Бугъар сюйген адам сюйгенин эте, сюйсе насын ташлай, сюе буса оьзюн ташлап йибере», — деп, шондан таба астаракъ ойлаша туруп, тюз ёлгъа тюшген хабарлары бар. Она гьана шу маънагъа мунда эс тапмакъ бар. يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. وإن تدعوهم, сен олагъа дуа этсенг, إلى الهدى, тюз ёлну ахтарып, لا يتبعوكم, сизге олар пайда берип, сизге табиъ болмай. Гьали шунда арапчасын охуюм, шу ер бар чы, وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. Бу сагьат. Наам. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. Бу мендеги китап, бу Аль-Васит, шо Мугьаммад Сайид Тантавини мен даим эсгереген, макътайгъан китап. أي وإن تدعوا أيها المشركون هذه الأصنام إلى الهدى والرشاد لا يتبعوكم. Шугъар айта, أي أنهم لا ينفعوكم بشيء ولا ينتفعون منكم بشيء. Асылы, я сизге пайда бермей, я ولا ينتفعون منكم بشيء, сизден де пайдаланмай. Дагъы тафсири бар китап бармы? Онда нечик айта? О гьакъда язгъан зат бармы? Абдулла, оьзю бар кюйде охуп къойса, онда не ишкал бар? Бар кюйде охуп берели маъна. وإن تدعوهم إلى الهدى, сен оланы чакъырсанг, чакъырсанг, إلى الهدى, тюз ёлгъа, لا يتبعوكم, олар сизге табиъ, ай, сиз чакъыргъан затгъа олар гелмей. Тюз ёлгъа. Булай сиякъ ханчланы гьакъындан тюгюлмю? Гьали, оланы сен чакъырсанг, кимлени чакъырсанг? Ханчланы чакъырып болмай чы, ханчланы. Гьа, дагъы? Мушриклени, капирлени зат этмей. Гьали ону алдындагъы аятгъа къара. أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون. لا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. Кимни гьакъындандыр? Аны гьакъындан тюгюлмю? Орус перевод бар. Нечикдир? Свои божества, шу ханчланы. أيشركون, бу якъда вав зат этсе, ону бираз алгъан. Алышдырса деймсе. Общий зат. Бу затда булай дей Ибну Касир де: ثم قال تعالى: ولا يستطيعون لهم نصرا، أي لعابديهم. Гьали о аят бар чы, ولا يستطيعون لهم نصرا. Олагъа кёмек этмей, ай, оьзлеге ханчлар кёмек этмей, оьзлеге ибадат этегенлеге дей. ولا أنفسهم ينصرون، أي ولا لأنفسهم ينصرون ممن أرادهم بسوء. Я оьзлер оьзлеге де кёмек этип болмай, опять ханчлар. Ханчгъа зарал этме сюйсе, ханч оьзю оьзюгер де кёмек этип болмай. Сонг, وقوله: وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، يعني أن هذه الأصنام لا تسمع دعاء من دعاها، وسواء لديها من دعاها ومن دحاها. Опять затланы гьакъындан дей Ибну Касир де. Гьали олай болгъан сонг, وإن تدعوه, къайдадыр бу? Афван. Наам, وإن تدعوهم إلى الهدى. Сен оланы сен чакъырасан маъна тюгюл. Токъта, Арслан. Мунда Ибну Касир айтагъан кюйде, أن هذه الأصنام لا تسمع دعاء من دعاها. Асили сен олагъа дуа этсенг, وإن تدعوهم إلى الهدى. Асили энни дуангда сени шо тюз ёлну билмеге сююп дейгенлей, шолай ахтарсанг, дуа этсенг, وإن تدعوهم إلى الهدى. Так, къайтара тас этдим бу сагьат. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم, олар, гьасили, сен этген дуанга сагъа табиъ болмай. Сагъа табиъ болмайгъан зат, ай, шу этген дуанга гёре сагъа жавап бермей олар. Гьасили, сагъа пайда бермей дейген маъна. Ханчлар, да, ханчлар сагъа пайда бермей, наам. Шолай дейми? وإن تدعوهم إلى الهدى. Мушриклерни сен тюз ёлгъа чакъырсанг, لا يتبعوكم деп. О сендеги не китапдыр? Оху гьали. Онда, мунда оху. Биринчиси. Да. Биринчисинде: وإن تدعوا الأصنام أيها المشركون إلى أن يرشدوكم إلى ما تحصلون به المطالب أو تنجوا به من المكاره لا يتبعوكم إلى مرادكم ولا يجيبوكم. Токъта, бир минут. Гьали янгыдан таъкид этип айтайыкъ. Гьали бу биринчи биз берген маъна. وإن تدعوهم إلى الهدى, сен оланы даъват этип чакъырмакъ мурат тюгюл. Гьали устан сув охугъанда сразу о геле затгъа, пикругъа. Онда وإن تدعوهم, олагъа сен дуа этсенг, сонг не дуа этесен? إلى الهدى, шо этеген дуангны англашдырасан. إلى الهدى. Я, бизге бир тюз ёлну гёрсетигиз, нечик юрюмеге тарыкъ деп, шо тюз ёлну талап этип дуа этсенг, وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم. Опять, لا يتبعوكم дегени сизге табиъ болуп, артыгъызгъа тюшмей дейген сёзню мурады мунда. Ай, шо сиз талап этеген мурадыгъызны сизге олар бермей дейген маъна. لا يتبعوكم шо маъна. Ай, олардан таба сиз тюз ёлну англап болмажакъсыз. Сонг, قيل. وقيل إن ضمير تدعو деген шу аятдагъы зат. Сен чакъырмакъ ханчлар тюгюл. للنبي صلى الله عليه وسلم والمؤمنين، أو له عليه الصلاة والسلام، وجمع للتعظيم، وضمير المفعولين للمشركين. والمراد بالهدى دين الحق، أي. Всё. Значит, экинчи зат, гьали о, وإن تدعوهم, сен оланы чакъырсанг, уже биз биринчи затдагъы маънаны беребиз. Тек онда уже ханчланы чакъырмайсан. Неге тюгюл ханчлар жамаат, оланы чакъырып болмайсан. Ханчлагъа ибадат этегенлерни чакъырсанг, إلى الهدى, гелигиз, тюз ёлгъа тюшюгюз деп, لا يتبعوكم, олар сизге табиъ болмажакъ. Чечилди чи гьали? Яда бизге ишкал тюгюл эди о, башындан башлап деймиз. وإن تدعوهم إلى الهدى. Энни айтайым, булай затланы да билмеге тарыкъ, неге тюгюл бир-бирлер де бола. Устан сув охуп, я, не арив англашыла деп эсинге геле, вообще тюз маъна бермей къоясан Къурангъа. Олай ярамай. Тафсирге къайтмаса болмай. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم. Сизге сава, бир йимикдир. أدعوتموهم أم أنتم صامتون. Сиз оларгъа дуа этсегиз де, дуа этмей, индемей турсагъыз да, гьасили сизге алышынагъан зат болмас. Ай, шончакъы да этеген дуагъыз, олагъа бакъгъан якъда этеген ибадатыгъызны шончакъы да пайдасы ёкъ. Этгенигиз де бир, этмей къойгъаныгъыз да бир. سواء عليكم. تبع деген сёзню бир маънасы ёкъ алайса, биз англайгъан. О бу зат чы, о бу тасвир этиле чи башында. Гьали о тасвир этилмекден сёзден маъна бериле. Значит, ону башгъа маънасы да бар. Биз бу зат этмеген ону бир. Гьазир кёп затны билмейбиз чи дагъы биз, к сожалению. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم, дей. Сонг Аллагьу Таала гьали шо эсгерилинген маъналарыны дагъы да гючлендире туруп айта: إن الذين تدعون من دون الله. Гертиден де олай адамлар. Афван, إن الذين, олайлар, تدعون من دون الله, оьзлеге сиз дуа этеген, من دون الله, Аллагьны къоюп, шо ханчлар. عباد أمثالكم, шолар сизин йимик къуллардыр. Гьали ханчлар буса, негер عباد деп айтды дагъы деп, дагъы да бир ишкал чыгъа. Ханчлар предметлер чи, предметлеге ибад деп айтылынмай, къуллар деп айтылынмай. Мунда тафсирде айта Мугьаммад Саид Тантави, рагьимагьуллагьу таала, олагъа مسايرة, гьали олар о бар затны биле, гючю, къувваты бар деп, зат дечи, ибадат дечи, олагъа, оланы иътикъадына гёре عباد, гьали гьатта шо сиз ойлашагъан кюйде оьз башына бир заты бар буса да, шолар да عباد أمثالكم, сизин йимик бир къуллардыр. وأطلق عليها لفظ عباد مع أنها جماد وفق اعتقادهم فيها تبكيتا لهم وتوبيخا. Олагъа бир айып этип, шолай иътикъадына гёре айтгъан дей. فادعوهم. Этигиз олагъа дуа, тилегиз. فليستجيبوا لكم. Олар жавап берсин дагъы сизге. إن كنتم صادقين, сиз герти айтагъанлардан бусагъыз деп айта Аллагьу Таала. Гьали о жавап берсин дагъы сизге деген сёзден англайбыз, Аллагьу Тааланы барлыгъына, гертилигине, бирлигине англашдырагъан далиллердендир дуагъа жавап бермек. Гьали олай буса, мисал учун, гьали бир масштабный масъалаларда, энди биз дуа этебиз, дуабызгъа биз гёрген кюйде жавап болмай чы деп, биревню эсине гелип къалмагъа ярай. Гьали, мисал учун, давлар юрюп, Палестинадагъы масъала болуп. Гьали онда олай, биз англайгъан кюйде гьазир олай жавап болмай къалмакъны оьзюню шариат янындан себеплери бар. О масъаланы масштабныйлыгъына гёре ону себеплери де олай эркин. Не билейим мен, бусурманлар общий оьзлени динин юрютмеген гьакимлерден башлап. Энди о гьакъда сёйлеме башласа, кёп заман гетежек. Гьали бираз масштабный затны къоюп, булай бир айрыча личный затны алсакъ, гьали любой шолай бир дин булан тажрибасы болгъан адамланы яшавунда бир керен яда бир нече керенлер сама шолай Аллагьу Тааладан жавап берип гёрмей къалмай адам. Бигьайсу, о кепде бир де шек къалмайгъан кюйде, шо, именно шо сен этген дуанга Аллагьу Таала шолай сагъа шо бир момент жавап берип, шолай бир ажайып кюйде адам гертиден де иманы артагъан кюйде ишлер бола. О гьатта булай динден зайып адамланыки де болуп къалмагъа бола, гьатта бир-бир капир адамланыки болмагъа бола. Америкада бир доктор адамны хабары бар, бир о Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда даим булай юрегине шеклик геле болгъан ону. О мекенли инанагъанлардан да болмагъан, инанмайгъанлардан да болмагъан. Сонг хапарсыздан бир гиччи къызы авруп ону, и о доктор адам да дюр чю, гьали мен эсимде ёкъ ону диагнозу, но обычно булай практически 99,99 зат оьлеген аврув, шолай хапарсыздан авруп къалып. А о бек булай аявлу болгъан оьзюгер. О оьзю хабарлай сонг, о бусурман болгъан о. Шолай артда бир айры ерге тайып, Аллагь, сен бармусан гьали, зат эт деп, шолай бир дуа этип, зат этип, и бир шо дуасындан сонг бир Аллагьу Таала къолай этип, ону сав этип дегенлей. Гьали о бир мисал мен айтагъан. О кепде практически любой адамны яшавунда олай мисаллар бола. Она шо да бир Аллагьу Таала барлыгъына бир далил деп айтсакъ да ярай. Ону къайдан англадыкъ биз? Мунда Аллагьу Таала айта чы: «فادعوهم فليستجيبوا لكم». Тилесин, «فليستجيبوا لكم». Олар сизге жавап берсин дагъы дей. Ай, жавап бермек далиллерден экенин англайбыз. «إن كنتم صادقين», сиз герти айтагъанлардан бусагъыз. Сонг айта Аллагьу Таала: «ألهم أرجل يمشون بها». Гьали бу аятда Аллагьу Таала «عباد أمثالكم» деген эди, сизин йимик деген эди. Сонг, ондан сонг аятда гьатта о сизден де осал деп затны айтмагъа сюе. «ألهم», оланы, «أرجل», аякълары бармы, «يمشون بها», ай, о ханчлар юрюймю? «أم لهم أيد يبطشون بها», яда оланы къоллары бармы, о къоллары булан тутуп, алып, уруп дегенлей? «أم لهم أعين يبصرون بها», яда оланы гёзлери бармы, гёзлери булан къарайгъан, гёреген? «أم لهم آذان يسمعون بها», оланы къулакълары бармы эшитеген? Ёкъ чу. Ай, сизин, гьали сиз, Аллагьу Таала олагъа айтмагъа сюе, гьали сизин де, оланы да мисалгъа къарасагъыз, сиз къолайсыз олардан. Неге тюгюл, сизин къолларыгъыз да, бутларыгъыз да бар, гёз, къулакъларыгъыз бар. Оланыки бир заты да ёкъ, бир зат да этмей. Сонг дагъы да булай гючлендирип туруп айта: «قل ادعوا شركاءكم». Айт, дей Аллагьу Таала, чакъырыгъыз, شركاءكم, шо сизин ортакъчы этип тутгъан аллагьларыгъызны, барысы да жыйылсын. «ثم كيدون فلا تنظرون». Сонг магъа бакъгъан якъда сиз нечакъы бола бусагъыз, гьилла этигиз, зарал этмеге къарагъыз. «فلا تنظرون», гьасили, зат этмегиз. Артгъа салмагъыз, гьасили. Шолай этме болагъаныгъызны этигиз деп, бу тагьадди дей. Неге Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам олай къатты кюйде олагъа тагьаддини айта? Неге тюгюл, сонг айта Аллагьу Таала: «إن وليي الله الذي نزل الكتاب». إن, гертиден де, وليي الله, мени валим, валиден мурат мунда, русча айтгъанда, покровитель деп айтабыз, кёмекчи, гьайым этеген мени. Аллагь, Аллагьдыр, олай Аллагь, الذي نزل الكتاب, оьзю Къуранны тюшюрген. وهو, ол Аллагь, يتولى الصالحين, яхшыларны, шолай يتولى, яхшылагъа кёмек эте, яхшыларны гьайын эте деп, шолай маъна бола дагъы. Бу арив аят. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. Тек бу Аллагьу Тааланы бу вилаясына тюшмек учун ас-салигьлерден болмагъа тарыкъ дагъы. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون. والذين, олайлар, تدعون من دونه, сиз оьзлеге дуа этеген, оьзлеге ибадат этеген, Аллагьны къоюп. لا يستطيعون نصركم. Я сизге кёмек этип болмай, ولا أنفسهم ينصرون, я оьзлер оьзлеге кёмек этип болмай. Алда эсгерген маъна къайтара такрарланды. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا. Муна гьали бугъар янгыдан алда нечик маъна бердик? وإن تدعوهم, сен яда сиз, وإن تدعوهم, олагъа дуа этсегиз, إلى الهدى, бизге тюз ёлну гёрсетигиз деп, لا يسمعوا, олар эшитмейдир. Гьали бу аятдан таба о башдагъы аят, о гертиден де биринчи раъюну гючлюлюгюн англашдыра. Гьали бир, онда къыл деп гьали охуп гетди зат, о Алусиден. Тек олай болса да, гьали мунда وإن تدعوهم إلى الهدى, гьали о башда о къылгъа гёре зат этсек, оланы сен чакъырсанг тюз ёлгъа, لا يسمعوا, олар сени эшитмей деп, о уже эшитмейгенлиги о ханчларны англашдыра дагъы. وإن تدعوهم إلى الهدى. Яни тек биз биринчи маънагъа гёре айтабыз. Сен олагъа дуа этсенг, бизге тюз ёлну гёрсетигиз деп, لا يسمعوا, олар сен этеген дуангны эшитмей. وتراهم, сен оланы гёресен, ينظرون إليك, олар сагъа къарайгъан йимик, وهم لا يبصرون. Къарагъанда булай гёзлер этип ошатгъан болгъандыр да о ханчларны, олай дей муфассирлер. Гёзлер де салып булай, не билейим мен, кююн гелтирген болгъан, булай тура оьзюгер багъып къарасанг, сагъа къарайгъан йимик гёрюнедир дагъы. Амма олай гёрюнсе де, олар гёрегени ёкъ булай. لا يبصرون, гьакъыкъатда бир затны да гёрмей деп. Гьали бир хыйлы аят, нече аят болду? Бир алты-етти аят да болдудур. Аллагьу Таала бир элементарный кюйде, гьали о замангъы замандагъы адамлар англайгъан кюйде, бир енгил кюйде олагъа далиллер гелтирди дагъы. Шолай бир затны бир затгъа урушдуруп къарагъыз, сиз этеген зат терс, адамны гьакъылы къабул этмей деп, шону англашдыра туруп. Олай илмул каламгъа бир ишара бар деп айтып къоймагъа да ярай шунда. Неге тюгюл илмул калам إثبات العقائد الدينية بالأدلة العقلية деп шолай тарифи шону. Акъида масъалаларны Аллагьгъа бакъгъан якъда инанмакъны токъташдырмакъ гьакъыл далиллер булан. Гьали шунда да бираз шо затгъа ишара бар. О оьзюн «وفي أنفسكم أفلا تبصرون» деп дагъы да кёп, булай аятлар кёп. Амма о гьали сёгюп имам Шафииден болуп, башгъа имамлардан болуп олай гелсе де, о заман оланы девюрюнде, оланы вакътисинде о илмул калам كان مشوبا بالفلسفة дей. О заман терс пикрулар булан булгъалангъан болгъан. О терс пикрулар бар саялы олай бираз сёгюп сёйлеген деп, шулай чечиле шо масъала. Шунда къояйыкъ.